Үтүө күннэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэри күнүскү таһаартан көрөҕүт. Студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Авиакомпаниялар Арассыыйа иһигэр 17 субсидиялаах рейслэри оҥорорго 900 мөлүйүөн солкуобай үп ылыахтара. Үөһээ Бүлүүгэ иккис күнүн балаҕан ыйдааҕы сүбэ мунньах буола турар. Чурапчы Луукайы уһун сылгарынан Мугудай нэһилиэгин Дьэҥкэри колхоһун дьонун дьылҕаларын туһунан Олох салҕанар диэн кинигэ сүрэхтэниитэ буолла. Авиакомпаниялар Арассыыйа иһигэр 17 субсидиялаах рейслэри оҥорорго 900 мөлүйүөн солкуобай үп ылыахтара. Маннык быһаарыы элбэх оҕолоох ийэ Сибиир авиакомпаниянан Чита Санкт-Петербург хайысханан көтүүгэ чэпчэтиилээх билиэт суоҕунан үҥсүү түһэриитин кэннэ ылынна. Билигин бу хайысханан 805 пассажиры чэпчэтиилээх тарыыбынан таһыыга 7,5 мөлүйүөн үп көрүлүннэ. Хаалбыт 895 мөлүйүөн атын рейстэргэ ыытыллар. Маннык өҥөннөн сүүрбэ үстэригэр диэри саастаах ыччат, инбэлиитинэстээхтэр, элбэх оҕолоох ыал чилиэттэрэ уонна пенсиялээхтэр туһаныахтарын сөп. Ааспыт сууккаҕа Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Нам, Өлөөн, Орто Халыма, Таатта оройуоннарыгар уопсайа 4118 гектар иэннээх 10 баһаары туораттылар. Суукка саҕаланыытыгар Дьааҥы, Кэбээйи, Өлүөхүмэ, Орто Халыма уонна Томпо оройуоннарын территорияларыгар 5407 гектар иэннээх алта ойуур баһаара бэлиэтэнэр. Уот умурууруга 13 киһи үлэлиир, авиациянан кэтээн көрүүгэ 9 сөмөлүөт, умурууга 2 бөртөлүөт былааннанар. Саҥа көстүбүт баһаардары умурууруу түргэнэ 63 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччыта Дмитрий Садовников кыттыылаах мунньахха хаарбах дьиэттэн көһөрүү программатынан үлэ хаамыыта хайдах бара турарын кэпсэттилэр. Ол курдук, программа үлэлиэҕиттэн былааннаммыт 215 элбэх квартиралаах дьиэттэн 172-тэ киирэн турар. Бүгүҥҥү мунньахха 2 сүүрбэ үс сыл кыһалҕалаах объектарын көрдүлэр, бу дьиэлэр араас кыһалҕаларынан киирбэккэ туралларын эттилэр. Ол иһигэр докумуон толоруута, логистика. Бу манна билэргэ курдук 22 сыллаах этапка хаалан иһэр алта дьиэ баар, 23 этапка 11 дьиэ баар, онтон 24 этапка 27 дьиэ баар. Бу балары улаана бүгүн повесткабытыгар булааны 23 этабы ырыттыбыт, 11 элбэх мэндиэмэннээх дьиэни, онтон застройщиктары иһиттибит, районнары иһиттибит, онтон тутуу хамсааһына баран иһэр. Бу балаҕан ыйыгар сорох дьиэлэр киириэхтээхтэр. Онтон олох хойутаабыттар былаана бу октябрьга, ноябрьга киириэхтээхтэр диэн көрсөттүбүт. Нам улууһун Никольскай нэһилиэгэр 600-тэн тахса сир учаастага түҥэтилиннэ. Онон нэһилиэк улаатарыгар, сайдарыгар туһуламмыт үлэ инникилээх. Юргиана Романова нэһилиэк олоҕуттан кэпсиир. Ааспыт үйэ чахчытынан бу сиргэ-уокка көс нууччалара олохсуйбуттара. Онон сибэтиэй Николай Чудотворец диэн киһи аатынан Никольскай буолбут. Нэһилиэк өссө биир биллэр-көстөр историятынан 1921 сыллаахха манна гражданскай сэрии түмүктэммитэ. Онон үгүс историяны, олоҕу-дьаһаҕы ааспыт нэһилиэк Билигин улаатан кэҥээн 500-тэн тахса киһилээх. Кэлиҥҥи тутуулартан манна тыһыынчаттан тахса туоннаҕа тиийэ оҕуруот аһын харайар хранилище баар. Ат спордун сэҥээрээччилэрин үгүстүк сөхтөрбүт сүүрүк аттар көнүүһүнэлэригэр ыраас хааннаах боруодалар тураллар. Хас биирдиилэрин ыллахха муҥутуур кыайыылаахтар, үгүс сүүрүүлээхтэр. Аутлендер диэн бу оҕурууттан кэлбитэ. Кэлэн баран хас кыайда 15 хас сүүрүүтүттэн аҥаарын кыайбыт. Быйыл ото быйыл мин тренди сырыттахпына биэс сүүрүүлээх уонна үһүн кыайбыта. Никольскай оскуолата түөрт кылаастаах, онон оҕолор салгыы атын нэһилиэк оскуолатыгар үөрэнэргэ күһэллэллэр. Үөрэнээччилэр үөрэх, билии ылаары күн аайы суолтан массыына тутан айанныыллар. Билигин Хамаҕатта оскуолатыгар үөрэнэбин. Оскуола кэнниттэн побудканан батабын Никольскайга. Нэһилиэнньэ улаатыы диэммит эрэнэбит ол иһин буллаҕына все-таки тоҕус иин кылаастаах оскуола тутуллара буоллар үчүгэй баа буолуо этэ. Онон хаҥа оскуоланнахпыта тоҕус кылаастаннахпытынаттан уже үөрэнээччилэрбит да элбээн барыахтара диэн эрэнэбин мин. Уһуйаан эмиэ урукку тутуу 2011 сыллаахха хапытаалынай өрөмүөн кэннэ үлэ бара илик. Учууталлар, төрөппүттэр бэйэлэрин күүстэринэн өрүттэн олороллор. Хайа баҕар төрөппүт оҕотугар үчүгэй эрэ баҕарар, сырдык эрэ баҕарар. Сылааһы, саҥаны, современные, инновационные диэн. Ону була биһи улахан баҕабыт диэн школа саа тутуллара буоллар үлэбитин өссө күүһүрдүөхпүт этэ. инновационный проекттарга, граннарга барытыгар күүстээхтик үлэлэһиэхпит этэ баҕаһына бар. Никольскайга алта сүүстэн тахса сир учаастага түҥэтиллибитэ. Элбэх оҕолоох ийэлэргэ, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар, улуус бастыҥ педагогтарыгар, быраастарыгар, спортсменнарыгар бэрилиннэ. Манна тутуу барарыттан тоҕооһо диэн оскуола уонна детсад кырата атахтыыр. Никольскай нэһилиэгэ уу ылбат үрдүк сиргэ улууска хаамыы үрдүк сиргэ турар. Онон дьон сэргэ көһөн кэлэригэр үрдээх перспективнай диэххэ. Манна бу уһаайбаларбыт да түҥэтиллэннэр Никольскай нэһилиэгэ улаатар кэскиллээх, перспективалаах ыччат дьон көһөн кэлиэхтэрэ диэн саныыбыт. Бу бэриллибит учаастактарга дьон дьиэ туттан олохсуйарыгар олус табыгастаах. Оттон уһуйаан, оскуола баарын тухары нэһилиэк улаатар кэскиллээх уонна инникилээх. Нюрган Романова, Иннокентий Кривошапкин, Нам улууһа. Сунтаарга Тойбохой сопхуос быраҕыллыбыт бааһынларын хос сөргүтэн сири кытта үлэлиир тэрилтэ үлэтэ таһаарылаах. Билигин комбикормовай собуоту сэргэ бурдугу харайар ыскылааты тутан саҕалаатылар. Сири кытта үлэлиир тыа хаһаайыстыбатын кооператива сыл ахсын сирин иэнин кэҥэтэн быйыл 200 гаалаах бааһынаҕа бурдук арааһын үүннэрдилэр. Эбии 80 гектары эһиилгигэ бэлэмнииллэр. Биһиги республика кииниттэн Дьокуускайтан ыраах олорорбут быһыытынан дьигинэн биһиги төһө кыалларынан бэйэбит аһылыкпытын бэйэбит оҥостуохтаахпыт. Ол иһин ирэрэ таҥастаатаххына онтун кыаллар кыахтаах. Кормопроизводство программатынан хаҥа техника албыппыт. Хаҥа Zoom Леоннен трактор, онно бу оборотный плуг, онно каток ылбыппыт. Онтукайбытынан бу сылтан сыл аайы сирбитин кэҥэтэн кэҥэтэн иһэбит. Тэрилтэ сүрүн производственнай эбийиэгэ комбикоруму оҥорон таһаарар собуот буолар, кинилэр бурдугу сөпкө харайыы олус наадалааҕын учуоттаан ыскылаат тутан саҕалаатылар. Ыскылааппыт олох наада биһиэ урукку хопкуос эрэ ыскылаата бар. Онно харайа сылдьыппыт бурдукпутун так уонна бу иһигэр зерносушилка киирэн туруохта. Онтун эмиэ хабыс-саҥа, хаҥа боруобулуохтаахпыт. Манна иһигэр киирэн үлэлиэхтээх. Бу ыскылаакка анаан бурдугу куурдар тэрил кэлэн оттон саҥа таҥылла турар уонна оттон дьэ бу тэрил хайдах үлэлиири диир буоллахытына манна уон туонна бурдугу кутаннар аҕыс чаас устата куурдуохтара. Ыскылаат 500 туонна бурдукка аналлаах бу күннэргэ тутуу түмүктэнэн быйылгы үүнүү манна хараллыаҕа. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Үөһээ Бүлүүгэ иккис күнүн балаҕан ыйдааҕы сүбэ мунньах буола турар үс оскуолаҕа уонна улуус гимназиятыгар элбэх хайысхаҕа арахсан үлэ быыстала суох ыытылынна. Эдэр учууталларга, дириэктэрдэргэ, эбии үөрэхтээһин педагогтарыгар, предметник учууталларга барыларыгар туспа секциялар тэриллибиттэрэ. Квалификацияларын үрдэтэр курстар эмиэ бааллара, үөрэхтээһин биир кэлим ситимин сайыннарар, тупсарар сыаллаах сүбэ мунньах сылын ахсын үрдүк таһымнаахтык ааһар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеттан педагогическай наука кандидаттарын дойду киин куораттарыттан модератордарын ыҥыран ылан опыттарын үллэстэллэригэр условия тэриллэр. Билигин отой аһаҕас турар вакансия 11 вакансия бар. Араас оскуолаларга. Ол эрэн дьиҥнээхтии маннык ырытан көрдөхпүтүнэ иһин биир 39 түрдэн курдук вакансия буолуон сөп. Айсен Сергеевич эппитин курдук малокомплектный оскуолаларга улахан болҕомто ууруохха наада организационнай да өттүнэн уонна ити методическай көмө да өттүнэн качество образования онтон кыра оскуола буоллун, улахан оскуола буоллун тэҥҥэ биэрэ сатыахтаах. Киин куоракка Уһук Илиннээҕи Победный дальний историческай форум саҕаланна. Бу форум Милятийскай Японияны кыайыы уонна иккис аан дойду сэриитэ бүппүт күнүгэр ананна. Манна мустубут учуонайдар, түмэллэһиттэрэ, федеральнай экспертэр историческай өйдөбүлү, чахчылары бутуйууну кытары охсуһуу боппуруостарын торумнуохтара. Форуму төрдүс өрөспүүбүлүкэтээҕи түмэл бэстибээлэ салгы. Бүгүн биһиги бу форум оҥорох дьыбыт кыайыылаах Уһук Илин диэн бу манна Дьоппуон милитаристарын Сэбиэскэй армия хайдах кыргыбытын уонна бу Кытай уонна Корея норуотугар биһиги хайдах босхолоһон аҕалбыппытын туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиги дойдубут Сэбиэскэй Союз кыайыылаах дойду, кини кыайыыны аҕалбыта уонна бу норуоттары босхолообута. Бүгүн улахан биһиэхэ историктар кэллилэр. Академия, военная академия, Генштаб академиятыттан. Соторутааҕыта Чурапчыга Улуу Кыайыы уһун сылыгар анаан Мугудай нэһилиэгин Дьэҥкэрэ колхуоһун дьонун дьылҕаларын туһунан «Олох салҕанар» диэн кинигэ сүрэхтэниитэ буолла. Манна хоту көһөрүллүүгэ кыттыбыт 28 ыал ыччаттарын суругунан ахтыылара, аныгы үйэ технологиятынан кинигэ кэннигэр QR-кодунан Чурапчы алдьархайын эттэринэн, хааннарынан билбит ытык кырдьаҕастар видеонан ахтыылара, холкуос киинэ буолан турбут сир видеота киирбиттэр. Дьэҥкир холбуос хоту күтүөтүнэн көһөрүллүүгэ тиийэн элбэх оҕолор кырачааннар дьоллоох оҕо саастарын матан суорума суолламмыттарын туһунан ахтаһаны сылдьаммыт куруутун кинилэр тустарынан уонна төрөппүттэрин тустарынан суруйуохпун баҕарар этим. Бары көмөлөөбүт Олох салҕанар диэн кинигэни таһаараммыт дьоммутун ааттарын-суолларын үйэлэргэ кинигэҕэ киллэрдибит. Тааттаҕа оскуола уолаттара илим үтэн күрэхтэстилэр. Ол курдук элбэх балыгы чөркөөх уолаттара хаптардылар. Онтон саамай улахан балык туора күөллэргэ түбэспит. Күрэхтэһии хаамытын сиһилии Прасковья Татаринова сырдатар. Ытык Күөл олохтооҕо Николай Слепцов дьыл түөрт кэмигэр оскуола оҕолоругар балыксыт күрэхтэһиитин тэрийэр. Түөрт түһүмэх түмүгүнэн муҥутуур кыайыылаах быһаарыллар. Былырыын Туора Күөл уолаттара сайыҥҥы уонна муус аннынан илимнээһиҥҥэ, муҥхаҕа уонна куйуурга тэҥнээхтэрин булбатахтара. Быйылгы күрэхтэһиигэ түөрт хамаанда ох курдук оҥостон кэлбит. Бастаан илимнэрин үттүлэр, ол кэмҥэ сорохтор күөгүлээн көрдүлэр. Дьэ ол кэннэ билиини тургутар түһүмэх саҕаланна. Балыктааһыҥҥа сыһыаннаах уон ыйытыыга сөптөөх хоруйу талан бэлиэтиэхтээхтэр. Тон хулайы кыттар оҕолор гена эппиэттэрэ үчүгэй. Кэм туоҕара результат баа курдук оҕолорго. Ин туоҕара такыы курдук. Үчүгэй үчүгэй буолуо курдукпут. Күөлтэн уу баһан таһааран уот оттон оргутуу түһүмэҕэр уолаттар мастарын, оллооннорун маһын барытын тыаттан аҕаллылар. Салайааччылара уот оттооччу буолла. Кыра суоһу биэрэр талаҕынан оттубуттар уулара оргуйан биэрбэтэ. Чөркөөхтөр кураанах тиит маһынан оттубуттара уулара түргэнник оргуйан бидилийдэ. Салҕыы салгын саанан ытыы күрэхтэһиитэ буолла. Манна финалга икки уол очколоро тэҥнэспитин эбии ыттардылар. Виталий Решетников бэргэн ытааччы үрдүк аатын ылла. Уже үһүспүн кэллим илимҥэ. Эрдээх ардаах эрдэҕинэ сылдьардым. Сөбүлүүбүн маннык сылдьарбын. Дьонобун иҥкитта дьааччым. Илимҥэ дьааччым, куйуур муҥха атаак бастыгын сылдьыбытым онно. Биир быһаарыылаах түһүмэх эстафета буолла. Сааларын, рюкзактарын, батарантаастарын сүкпүтүнэн сүүрэн кэлэн шаары табыахтарыгар диэри ыттылар. Өрөспүүбүлүкэтээҕи аҕа уолунаан күрэс үс төгүллээх чемпиона Петр Чупров салайааччылаах Туора Күөл хамаандата биирдэ да сыыспакка бастыҥ көрдөрүүнү ситистэ. Оҕолору, уолаттары аҕалар күүскэ бурдук илдьэ сылдьаммыт үлэҕэ, үөрэххэ, булка-алка уһуйан үчүгэй аҕалар буолалларыгар хайыаҕын, үлэлэһиэҕин диэммин барыгытын ыҥырабын. Бүтэһигэр илимнэрин көрдүлэр, саамай элбэх балыгы чөркөөхтөр хаптардылар уонна уопсай түмүккэ кыайыылаах үрдүк аатын ыллылар. Салайааччылара Николай Ржаков бу күрэхтэһиигэ куруук кыттар. Кини оскуола үлэһитэ буолбатах, кыттар төрөппүт уола да суох. Кини төрүт дьарыгы кэнчээри ыччакка тиэрдэр общественнай уһуйааччы быһыытынан сылдьара хайҕаллаах. Баҕалаах оҕолору илдьэ сатыыбыт. Билин кэнэҕэски бээлэрэ үчүгэй буолуо улааттахтарына. Оннук буолар буолла. Оҕо саас умнуллубат кэрэ кэмнэрин бэлэхтиир күрэхтэһиини Николай Слепцов ис сүрэҕиттэн кыһаллан соҕотоҕун кэриэтэ тэрийэр. Бэйэтэ спонсордары булан уолаттары хайаан да илии тутуурдаан ыытар. Атын оскуолалар санааларын ууран эмиэ кытталлара буолар диэн баҕа санаатын тиэртэ. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Күнүскү сонуммут итинник, аныгыскы эфирга көрсүөххэ диэри.